5 curiosidades de los ácaros. Bienvenidos a nuestro video sobre los ácaros. Los ácaros son minúsculos arácnidos presentes en todo el mundo. Primera curiosidad, son invisibles a simple vista. Miden menos de 1 milímetro. Segunda, pueden vivir en una variedad de ambientes, incluyendo tu cama. La tercera, los ácaros del polvo se alimentan de las células muertas de la piel. Cuarta, pueden causar alergias. Su excreción y restos son potentes alérgenos. Y finalmente, la quinta, no todos los ácaros son dañinos. Algunos ayudan en la descomposición de la materia orgánica. Gracias por ver.